Pikaaegse kogemusega Inge-Loore Okas juhib 2004. aastal asutatud tööjõurendiga tegelevat ettevõtet CLC Services OÜ, mis keskendub Eestis esimesena põhiliselt laevaehitusspetsialistidele. Ettevõtte klientideks on laevatööstused Prantsusmaal, Saksamaal, Hispaanias, Hollandis ja Dubais ning tegeletakse ka laeva ventilatsioonikanalite tootmisega. CLC Services OÜ annab tänaseks tööd rohkem kui 100 inimesele ning kuna Eestis vastava ala spetsialiste napib, aitab ettevõtte oma klientidel leida töötajaid Leedust, Lätist, Ukrainast, Rumeeniast ja mujalt. Inge-Loore Okas on panustanud ka Pärnu ööelu rikastamisse. Olles üks Kokoloko karaokebaari asutajatest ning tegeleb pidevalt lastele suunatud heategevusega, jagades toetusi nii koolidele kui lastekodudele. Sihikindlalt oma valdkonnas tegutseb Inge-Loore Okas on eeskujuks Pärnuma naisettevõtjatele ning teeb silmad ette ka paljudele meestele.